Yo, hello guys, balik lagi di channel Lord Swen. Jadi di sini gua udah berubah ya, jadi Shura. Dan ini skill MVP-an gua, yang dimana gua pakai Tiger Cannon ya. Jadi damage-nya tuh lebih sakit ketika HP musuhnya sekarat. Dan juga gua pakai Ride Lightning level 7 dan Investigate ya. Nah, ini makin tipis, HP musuhnya makin sakit nih pakai skill ini. Nah, ini gue cuma ngaktifin ini ya, 3 skill aja. Nah, ini 3.500.000 guys untuk Tiger Cannon level 8. Dan ini red lightningnya 1 juta, 1 juta, 900, 900, 900, 900, 900, 900, 1 juta, 800. Ya hampir 10 juta guys, gila nggak tuh? OP banget sih, parah nih Shura nih. Gue cuman pakai skill ini ya, Rising Dragon, habis itu Zen. Karena kalau gue pakai Critical Expo lagi, gue nggak bisa skill, habis jadinya. Jadi gue aktifin aja Rising Dragon, terus Zen, habis itu skill Ride Lightning, Investigate, kalau masih ada sisa, habis itu Tiger Cannon. Nah, ini skill OP banget. Dan ini skill PVP gua, yang dimana gua pakai full agi sekarang, 2 aksesoris. Dan di sini gua cuman aktifin skill Finger Offensive dan juga Howling Lion, yang dimana di sini Howling Lion tuh 100% ya bikin bingung musuh atau efek fear lah. Dan gua pakai Steel Body ya kalau lagi sekarat, yang dimana lu nggak bisa apa-apa, cuman lu bisa di nge-heal dari efek skillnya. Nah, jadi Finger Offensive cuman main 1 skill. Ini 100% udah chance-nya ya, fear itu Howling Lion, GG parah. Dan gue juga pakai efek set 50, yang dimana udah pasti 100% kena ya efeknya ya. Jadi efeknya tuh makin sakit damage-nya ketika HP musuhnya tebal, jadi efek poison gitu. Nah, itu kena berapa tuh? 20.000 tuh Finger Offensive. Nah, ketika critical explode tuh lu pakai yang skillnya body relocation, lu nggak pakai spear ya, jadi free spear. Nah, main Pipen lagi. Nah, ini gua pakai ini ya, pot ungu, soalnya biru nggak ngangkat, kebanyakan main skill kan ini. Lumayan 20.000 lumayan sakit lah ya. Nah, ini harus ngincar ininya dulu sih, rangernya ya, karena rangernya tuh sakit.
Nah, bikin dia jangan nyerang. Jadi kita pakai Howling Lion. Tuh kita dihajar sama Knight. Oke, di rest. Nah, kita hajar nih. Slebeo nih. Nah, kita pindah dulu nih, mana rangernya. Nah, hit dulu priestnya. Nanti gua bakal coba pakai ini ya, skill Red Lightning. Kalau nggak pakai FO masih sakit mana. Cuman minusnya Rite of Lightning tuh dia nggak akurat ya. Jadi skillnya nggak bisa diarahin, nggak otomatis kena target. Tapi area skillnya. Anjay, sakit bang. Nah ini gua pakai ini ya, udah relocation. Nah pakai steel body, jadi dia nambahin tapi kita nggak bisa skill apa-apa. Nah kita gas lagi nih. Nah, Howling Lion baru FO. Nah FO tuh dia ini ya, udah pasti akurat tuh, single target. Sakit lagi. Nah terus Howling Lion terus. Nah Howling Lion lagi biar dia nggak bisa skill juga tuh efeknya. Oke, gua bisa damage 9 juta guys. Ini archernya dewa 41 juta, gila. Oke, ronde 2 lanjut guys. Apakah kita bisa menang? Ini seru nih. Nah, archernya dulu. Wah, ngelag guys. Oke, archernya. Kita kejar archernya dulu. Nah, slabel. Oke, Howling Lion FO nya 23.000 ya nanya. Nah 30.000 kali 4 120.000. Lumayan ya sakit ya. Muncul lagi. Nah kita kejar dengan efek poison yang kita bisa dapat. Oke. Nah kita enaknya Among tuh ngejarnya enak ya, loncat skillnya, terus ngasih damage lagi. Wah ngelag guys. Wow. Archernya langsung nyikat. Nah, kita sikat nih rangernya. Nah lo nggak bisa ngapain lo, gua Howling Lion lo slebeo. Nah kan bingung lo mau ngapain, kan nggak bisa skill, muter-muter kayak orang BG. Nah
Oke. Itu yang di kepala itu efek poison ya guys. Oke, udah mati rangernya. Nah, kita efek juga nih. Oh, dihidupin lagi. Tetap bisa mati. Oke, terus kita disturb aja ya pakai Howling Lion biar dia bingung terus. Oke. Iya, nggak mati guys. Yuk kejar yuk. Lumayan ya, body roller question kenanya 24.000 tuh. Label. Nah, terus label. Kita terus, jangan kasih kendor please-nya. Ya, mati-mati ya. Oke. Nah, ini kita bantuin dulu. Slabel lo. Kena lo. Nah, yuk bisa yuk. Nah, efek fear terus. Yuk bisa yuk. Nah. Terus sakit. Nah, kita pakai steel body dulu. Nah, nggak bisa ngapa-ngapain guys, cuman kita bisa nge-heal pakai skillnya. Nah, kita tag lagi nih Throne Knight-nya ya. Slabel, Howling Lion. Oke, kita damage 13 juta guys, kill 14. Oke, videonya sampai sini dulu guys. Jika ada komen, boleh komen di bawah dan jangan lupa like dan subscribe. Oke, see you.